Alor, nou tre ere azordi parski lazirisprudans, case law dir ki, e li inportan ki nou dir sa azordi, nou pa kontan neseserman, kouma ou kone, koze avek le manm de zournalis, pa parski nou pa kontan bann zournalis, me parski nou ena enn devwar de rezerv antan ki avoka, kan nou ena enn zafer ki ankor pending. Me difet ki Bruno Lorette enn om piblik, difet ki Bruno Lorette enn politisien, enn social activist, ki ena boukou, boukou de followers a Lil Moris, e parski li enn high profile case, ena boukou dimoun bizin konpran ki pe arive, sinon li kapav amenn a bann move interpretasion ki pa al dan lintere de lazistis. Met, ou finn Les mo redir lor la. Ki nou rod etabli azordi, lazirisprudans dir ki, kan ou ena enn apreansion, ke lapolis dir pa larg li lor kosion akoz nou ena enn apreansion. Ki apreansion? Li pou falsifie bann prev, li pou tamper with evidence, li pou al inflians bann temwin. Tou sa bann apreansion la, sa bann frayer la, li bizin baze lor bann eleman, bann prev konkre, bann eleman konkre. E non pa sinpleman, be, mo sispekte ki li pou fer sa, ou mo panse li pou fer sa. E azordi, lapolis inn demontre nou ki li pena eleman konkre pou etablir set apreansion. Li pena eleman konkre, li sinpleman ena bann frayer ki pa baze lor kwa ki se swa. Mintnan, li inportan ki lamazistra, nou finn les li ekout sela, e tou dimoun ki ti dan lakour finn ekoute. E mintnan, il ne suffit pas pou lapolis vinn dir, me parski finn arete avek sa ladrog la, ena ankor ladrog enn lot plas pe kasiet. Letan mo'nn poz lakestion lapolis, ki ladrog? Kot sa pe kasiet? Lor ki ou baz ou pou dir sa? Li pa finn kapav reponn. Alor, il est clair ke azordi, lapolis finn demontre nou ke pena bann eleman pou vinn zistifie lefet ki Bruno Lorette pa gagn kosion. Met, ou fingerprint, ou finn revinn lor la, ou dir, pourtan ou ti deza canvas sa. Wi. Ou finn konfirme ankor enn fwa, kot ena fingerprint, dan box loto, lor volan, ainsi de suite, nou gagn inpe repons lor sa. Kifer ou revinn lor sa? Mo revinn lor la parski ou kone telman nou koumans sa bail application la depi desam kanmem, nou an fevriye. Alor, li inportan ki nou raviv lememwar pou ki nou kapav gagn enn fil kondikter. Alor, ou tande oumem, pena okenn fingerprint. Lor box osi pena. Lor volan, lor volan. Alor, kan li dir ki zis lor volan ki ena fingerprint Bruno Lorette, mo finn dir li, dan enn bon mood, Dieu merci. Ou rann ou kont si enn masinn pa ti ena, hein, so fingerprint ki li'nn kondir limem. Me bizarman, lor laport pena. Bizarman, lor laport devan pena, lor box kot swadizan gagn ladrog pena, lor okenn parti sa loto la pena, nek lor volan. E letan mo'nn poz li kestion ki si ou'nn gagn legan kot Bruno Lorette. Kifer mo'nn poz kestion la? Se pou ki lapolis pa vinn dir mwa apre ki Bruno Lorette inn met legan pou ki pa gagn so lanprint. Alor, si Bruno Lorette pena legan inn gagne kot li, ke se swa legan zardinaz, ke se swa legan kwizinn, ke se swa legan pou sirurzi, ke se swa legan farmasien, ke se swa ninport ki legan, mem legan lanez, pa'nn gagne kot li. Me kouma se fetil alor ki si Bruno Lorette finn handle sa zafer la, pena so lanprint lor zafer la, pena so lanprint lor loto la, pena so DNA lor zafer la, pena legan pou montre ki li finn rod, pena okenn sifon pou montre ki li'nn souye. Parski si li pe souy so DNA lor sifon la, bizin ena lor enn sifon kot ena, sa osi pena. Alor, an dot mo, klerman, lalozik demontre nou ke kikenn finn plant sa e kikenn finn souy sa, pou ki pa trouv pou li. E an se fezan, sa demontre ke there has been planting. Li kler. E deziem eleman ki mo finn poze zordi, pou revinn lor alafin, a okenn moman Bruno Lorette dan so defans, dan CID, kan li donn so lanket, li pa finn met okenn alegasion kont Misie Franklin. Samem Misie Franklin ki vinn dir, dan enn lanket, a la mem CID, pa mwa ki'nn met ladrog dan box Bruno Lorette. Me si zame Bruno Lorette inn akiz ou de kwa ki se swa dan so defans ki li'nn done MCIT, kifer ou vinn exkiz oumem? Se akoz sa ki mo finn dir an kour, ki s'excuse s'accuse. Hein? Alor, pou mwa, mo pa konpran kifer ou bizin vinn dir pa mwa sa, kan zame li pa finn dir ou sa. Enn lot eleman bien inportan, zot pe dir ki Ou petet kikenn inn fer li krwar ki Bruno Laurette inn dir li sa. Anmemtan, ena bann devlopman dan sa laktialite la ki for interesan. Si enn dimoun ale volonterman, li al tap laport Central CID, li dir, "Pa mwa ki'nn met ladrog dan box Bruno Laurette," e kan Bruno Laurette zame pa finn dir ke se ou, ena bann kestion ki lapolis bizin poze. Met, be ou pe dir statement inn dir sa, lapoursuit Met Roshan Santokhee dir ou pe baz ou lor hearsay evidence. Se pa sa ki ete lareferans de Met Santokhee. Li finn dir ke lefet ki mo finn dir li dan kestion, mo finn dir a lanketer ki sete enn ofisie Ramjitun ki finn dir li al kot IT. IT unit. Mwa, mo baz mwa lor enn video ki'nn sirkile, ki klerman montre ofisie Ramjitun pe dir sa. Me mo pa'nn insiste, kone kifer, parski se lalozik pir e sinp. Ou kone, mo pa anvi ki sa zafer la kontign tarde avek bann obzeksion, e lerla ki kes tarde, mo klian kontign res andan. Mo anvi terminn kes la, Ruben ki la, nou kamarad Nilkant osi, an kontak avek nou, nou tou, nou tou prezan, ba, Anup osi prezan la, nou tou anvi ki sa kes la fini vit. Parski nou klian pa kapav kontign res deryer lebaro. Alor, pou evit bann obzeksion non-stop, ki lapoursuit ena drwa fer, mo zis dan me propo, me nou pa anvi ke sa retard pou okenn rezon ankor nou klian so liberasion. Rajaram dir osi enn news pou li ki Bruno Laurette, le 5 novam, ti donn paspor volonterman lapolis. Kan mo finn resi etabli azordi ke, kan li dir se news azordi, me le 7 desam de 2022, mo ti poz li lakestion e mo ti dir li lamem soz. Alor, koman se fait-il ke si le 7 desam 2022, mo finn inform ou de sela, mem zafer paspor, ki paspor, ki ti arive, lapolis inn fouy so loto swadizan le 4 desam, le 4 novam 2022. Lapolis fouy loto. Partou zot inn fouye, zot pe rod ladrog. Sel ladrog zot finn gagne, se dan box. Samem box ki pena okenn lanprint, pena DNA, pena nanye. Samem ladrog ki pena DNA, pena lanprint. Me si vreman zot pa finn al zis pou rod dan box, e ki vreman zot inn fouy loto la, kouma zot pa'nn trouv paspor la dan loto e zot inn bliye sa, zot inn ale? Fode ki Bruno Laurette le 5 dir bann la, "E zot, ena mo paspor dan loto la. Pran li, si zot inn aret mwa." Misie Rajaram dir, "Gete, it's news to me." Kan mo'nn resi demontre li dan kont-interogatwar, it cannot be news to you today, an fevriye 2023, parski le 7 desam lane dernier, to ti dir, mo pe poz twa kestion la e to finn et mi okouran. Alor, se a la mazistra de zize ki di vre. Donk, ou finn demoli absoliman tou bann akizasion ki finn dir ki kont pou donn li kosion, donk absconding e tou. La, si se pe dir koumsa, petet might be bann probabilite ki ena bann evidans. Mo pa pou servi lemo demoli. Mo pou dir ki nou'nn fer de not mie antan ki enn lekip soude, avek le gro travay de fon ke mo bann koleg pe amene, pou ki nou resi fer zistis dan set afer e nou resi demontre le soz de fason vre a la mazistra. Mintnan, demin, nou pou termine an apelan Misie Bruno Laurette a la bar pou depoze lor sa size la, kifer li panse bizin donn li kosion. Nou pou apel bann temwin ki bizin apele e nou pou terminn lafer demin. Se sa not objektif. E lerla, leres dan lame de la mazistra. Met, se matin, Radio Plus finn rann rapor le zizman de la Cour correctionnelle de Saint-Denis. Saint-Denis. Kot demontre ki le denome Franklin finn kondane 7 an prizon, me finn osi ena enn komision rogatwar. Ou enn reket pou enn komision rogatwar. Voilà. Enn ti reaksion lor la, Met, tousala, eski pou retrouv li dan ou bail motion, e enn reaksion? Non, mo pa panse nou pou retrouv li dan le bail motion, parski klerman, pou mwa, se o zanketer d'ankete. Hein, mo pa enn anketer, mo enn avoka, e nou baz nou lor bann lanket ki bizin fer. Me biensir, nou fer nou lanket, nou osi. Hein, parski ena sertin zafer ki lanketer pa anvi al ankete, me nou bizin fer nou ti travay. Alor mwa, letan mo analiz tousala, letan mo reflesi, mo repran lor la, enn dimoun ki zame pa finn akize par Bruno Laurette, dan okenn so bann lanket ki'nn done, MCIT, Central CID, ki li finn met ladrog kot li, enn bo zour, li vinn dan mem Central CID, li vinn dir pa mwa ki'nn met ladrog dan box Bruno Laurette. Dezieman, li dir ki a okenn moman li pa finn kondane dan La Réunion. Selman li spesifik. A okenn moman, li pa okouran ki li finn kondane La Réunion. E nou trouve zizman Radio Plus inn sorti avek sa azordi. Seki interesan osi dan tou set afer, se ke ti ena enn warant lor so nom, e kan li finn ateri a Lil Moris, il n'a pas été arrêté à l'aéroport. Dezieman, ti ena enn warant lor so nom ki met par enn mazistra, ki vedir ki imediatman li bizin arete e amene devan lamazistra ki finn emet le warant. Sa n'a pas été le cas. Poz ou lakestion, kifer? E mo panse se bann kestion lezitim. Trwazieman, comment se fait-il alors ke li kapav prezant li devan enn stasion de polis san ki lapolis aret li, malgre sa warant la? Trwaziem eleman. Katriem eleman, li al dan lakour Bambou, so kes pase, mem pa'nn schedule, à la quatrième vitesse, e li fini gagn zizman, si mo pa tronpe, mem zour. E so warant recall mem zour. Poz ou lakestion. Tou dimoun kone ki pe ekout mwa, kan ena enn warant lor ou nom, enn lamerdman. Parski pa koumsa ki recall enn warant. Me kifer se fait-il ki sa dimoun la, aster nou pe aprann ena kes laba, me pir ankor, kan ena enn reket pou enn komision rogatwar. Se kwa, met? Enn komision rogatwar, li bien sinp, si, koumadir, ena enn lotorite aletranze ki pe anvi kestionn enn dimoun ki pa dan so ziridiksion. La Réunion pe anvi kestionn enn kikenn ki isi, parski li pa dan so ziridiksion. Li pou kontakte Leta morisien. Premie Leta ki li pou kontakte pou bann mutual legal assistance, se lotorite morisienn ki responsab de mutual legal assistance. Lontan, sete le biro du DPP. Lalwa finn sanze e finn dir mintnan, se pa le biro du DPP ki responsab mutual legal assistance, se le Attorney General's Office. Savedir ki a enn sertin moman, le Attorney General's Office bizin et mis o kouran d'enn reket pou enn mutual legal assistance pou enn komision rogatwar. Pourkwa nou pa tann nanye lor la? Dezieman, eski finn ena komision rogatwar? Si finn ena, ki finn arive? Me ou le bas blesse, si pa finn ena, kifer pa finn ena? Eski wi ou non finn tap laport le gouvernman morisien atraver la Repiblik fransez, finn anvi gagn kolaborasion di gouvernman morisien lor enn kes ki pe deroule, enn lanket pe deroule a La Réunion ki finn trouv enn zizman sorti kont enn dimoun ki apel Célérine? Eski lotorite morisienn finn kolabore ou eski lotorite morisienn finn zwe sove? Mo panse bann dimoun bizin kone. E samem dimoun aster la vinn dir ou ki li pa konn sertin dimoun dan SST, li pena okenn demele avek lazistis e li pa finn kondane par okenn lakour. E Leta morisien lerla al pli lwin, vinn dir ki nou pe sign enn lakor avek la Repiblik fransez pou kolabore an matier de konbat krim. Alor, pou mwa, mo kone ke nou ena enn bon Attorney General ki ena boukou dexperyans, ki tre intelizan. Mo'nn gagn leplezir paret kont li dan plizier zafer. Il est très intelligent, très capable. Li ena lexperyans kom mazistra, li ena lexperyans kom lezis, li ena lexperyans kom minis. E mo panse, mwa, la meyer personn ki bizin raise above all this e vinn dir nou azordi ki finn arive dan sa kes la, pou ki pena okenn bann move interpretasion. Kone kan pena news, la ena move interpretasion. Petet ena enn explikasion toutafe lezitim, ou petet pa. Met, sa zizman la devan mwa la, mo pe lir ki, mais en dépit des engagements des autorités policières, aucune suite n'a été donnée. C'est ce qu'on peut lire dans le jugement de la Cour correctionnelle, daté du 2 juillet 2021. Les engagements policiers, se lapolis ki ti donn, malgre bann angazman de lapolis, bann otorite polisier, aucune suite n'a été donnée. Dan zizman la, ena. Savedir, li pe dir ki finn ena bann angazman de la part des autorités policières mauriciennes. Wi. Et aucune suite n'a été donnée. Et ou kestion, se kwa? Se ki li dan le kan de lapolis e non pa des autorités, non? Non? Eski mo surprised? Ena le komiser polis, ena l'Attorney General ki bizin reponn kestion. Zot ena de swa. Dan enn leta modern, enn demokrasi, tou dimoun ki pe ekout mwa azordi kapav vinn dir, be ou kone, ou remarke, mo pa'nn koz politik ditou la, hein, mo'nn koz sinpleman ladministrasion zidisier, ladministrasion de la zistis, ladministrasion de la polis, la relasion ki nou ena dan fighting drugs, la kriminalite internasionalman? Eski nou nek koz boukou antan ki enn repiblik ou eski nou azir? Se sa lasoz. Alor pou mwa, mo pa pe amenn sa lor le plan politik. Mo pe vinn dan enn fason ki mo pe comment de fason konstriktif. Eski wi ou non, le gouvernman ena enn responsabilite pou reponn? Wi. Parski se le gouvernman ki lotorite, kot lotorite se trouv an se ki konsern bann matier de mutual legal assistance. Se l'Attorney General. Li bizin reponn. The Office of the Attorney General bizin reponn. Ki e a la tet de l'Attorney General's Office, se mo bon kamarad Maneesh Gobin. E mo sir larepons e avek li. E mo sir si ena kiksoz ki tourn pa ron, il va faire le nécessaire pour demander une enquête. Mais il y va de la réputation de notre pays en 2023. Ou pe fer enn lapel a li? Mo pena okenn rezon pou doute ki Maneesh Gobin pa pou fer zistis a set sitiasion. E mo espere ki li vinn devan le manb di piblik rapidman. Parski dan lezot zafer, li finn montre ki li degenn vit osi. E mo sir ki dan tou bann zafer, li pou konn degenn osi rapidman. E mo pe dir sa san okenn parti pri. Pou mwa, mo panse ki li ena enn loportinite to rise above the occasion. Petet ena bann zafer ki nou pa kone. Me par kont, sa dokiman ki ou pe dir mwa la, mo espere mintnan ki le gouvernman pa vinn dir mwa se enn fos dokiman. Mo espere ki le dokiman ki ou pe dir mwa, kan ou pe lir dan zizman la, gouvernman pa vinn dir mwa li bizin verifie lotantisite, parski cela a déjà été utilisé comme excuse dan bann lezot zafer par le gouvernement. Est-ce que ce va être la même chose? Bone blan, blan bone, du pareil au même, nou bizin check lotantisite, bizin check stamp, speaker dan parlman pou vinn dir ou, it has not been certified, pa kapav pou koze. Whatever be the case. Whatever be the case. Me piske ou finn soulev sa laspe la, nou konfirm ou ki nou finn resevwar set kopi de la Cour correctionnelle de Saint-Denis. Alor, pe pa mwa ki pou dir, "I rest my case." Alriz, twa ki bizin dir, "I rest my case." Met Ruben Moronga-Pillay, enn reaksion apre laseans dozordwi? Bon, apre laseans dozordwi, li kler ki nou'nn etablir omwin enn sinkantenn de pwin ki nou davi, ki an nou faver e ki nou panse ki lamazistra osi pou pran enn desizion dan le bon sans e le bon sans pou prevalwar. Kan nou get inpe bann zafer ki'nn sorti an kour, lofisie Rajaram ti pe baz li lor lefe ki swadizan pa ti ena consent lor bann zafer telefonn, bann device elektronik e labank, e ou finn trouve ki finn ena consent non selman an ekri, an kour, e finn et reitere par mo kamarad Shakeel an kour. Donk, sa de ground la, kaziman, pou nou, li'nn tonbe. Ki nou reste, ground of absconding, e ou pou rapel la osi ki the little knowledge ki definision de sea marshal la mem, li ti enn issue, e li konfirme ki li pena bato. Eski ena knowledge pou navige lor lamer? Non, parski se enn sekirite selman. Telefonn sateliter. Telefonn sateliter osi, zot pena okenn indikasion. Li pa kone si inn servi dan dernie 7 an. E li pena SIM card o moman ki bann la inn sezi telefonn la. Ou trouv enn telefonn fonksionn san SIM card ou? Me petet mo pou rebondi lor la, zot de zot kapav reponn. Wi. Nou finn mem dir SP Rajaram, eski inn get so bank statement, si ena kas sifizaman, et cetera? Ofet, li'nn dir li bizin, Ruben pou rapel, li bizin rapor de labank. Mo kone, normalman, nou get bank statement, nou kone si ena kas. Labank pa pou vinn dir ou, ala, la, mo pe donn ou enn rapor lor bank statement. Anfin, les li. Pa'nn gete alor. Koi bat nahi. Wi. Ena plizier kiksoz ankor ki nou'nn etablir, par exanp, se proaktivite de la defans, proaktivite de misie Laurette, se li ki'nn demann judge's order. Se nou'nn ekrir pou demann judge's order. Nou ki'nn ekrir pou demann CCTV footage secure. Se nou ki finn ekrir o non de misie Laurette pou nou gagn bann intelligence traffic surveillance. Se li ki'nn demann fer DNA. Se li ki'nn demann fer DNA lor bann manm SST. Se li ki'nn demann pran so fingerprint, so palm print. E tousala pa'nn finn gagn nanye ki konekte li avek sa zafer la. Sel zafer ki reste, ladrog dan so box. E aster la, li'nn dir ou depi so premie zour an kour, le 5, samdi le 5 novanm, ki se enn ka de planting. Me tou les nou krwar ke se le ka. Si lapolis, dan ninport ki ka, ki sipozeman inn gagn fizi kot ou dan ou lakaz ou an eta darestasion, premie kiksoz ki lapolis trouve, trouv ou paspor, li bizin sezi li. Parski pou ena enn objection to departure kont ou, li bizin blok sa paspor la. Me si pa'nn fer lafouy kouma bizin, ki sa ve dir? Si le 5, fode misie Bruno Laurette ki vinn dir, vwala, ena mo paspor. Pa zis paspor, ena so driving license osi. Se li ki vinn dir, e lerla met enn lantre. Donk, li kler ki zot inn focus lor enn sel plas.